Koktoma thunai no belakin hambai jeng tini chini Ramchandra constituency mission khobjak chini longkopra kamini chini taku kobir moi deborma jotor moiti khlaina musungo thanai 2017 bisini September 21 tarikho bo kharaksa chini Tipralen no hamjagi chin dofan hamjagi chobak khlaitani kokjak kha aboni aglo bo obosni pura himayani thangka an baby nuknu cholia angai chini bubagra maya ganang bono nai man bisingte treatment laiman bisite bo truk hamboi basaka tai bini sak baithang bo samung khlai tangai bini nukung naikol mayan bagi chini bubagra belakan khairok jakha aun bagi jeng tini iparamota phaimani agulo chini bubagra bono kogrukha bono naya kaisa job rui bini family no bo naikol manani thumne ge tabo ama hekeno thanai jarago je bo IPF tiyo tongai chini Tipralen hamjagi chobak khaiman jarago sarkar phaimani yagulo bo 2008 no paribo bono kebo naikol nai kirikha keba chini bubagra asika maya gana tini bubagra samal ogilegun tini chini taku chini dokhan bagasi bo tini thuiri kha chini dokhan bagasi bo tini kokjak kha Tipralen joban bagasi ke tini bono job of haria pariman bagasi berakene khaksang kha tai aman bagai chung belai kana hambai mari chini bubagra no chini bubagra asika hamzama kotor kogri mani kognar ge jini chini bubagra tini bono offer man bagai bubagra no belai kana hambai bo department or jaka bono mozo bono tini chung subjuna no bo join khainai o jaga bo pila sekang bo posting man ka bubagra no ang khulumka belai no hambai ang bubagra no khapuri no hamjamo chini tapuk tai muku songjok to no sini local ni em sar no bosung hamjago bini tuidu mung tui no sung tabu asu bosor 4-5 bosor sung bosor khalai masa yaman ya khalai to man tabu sini sar em sung no belaki no bo tuidu loi ka ham khalai buba gra ba sung no kontrak khalai riman bagai belaki no buba gra maya nang sin bagai bo belaki no sung hamjago abino hambai bubagra no bo belai kena hamja go bubagra no angasuk masa yaman yang khlai ko to kai to mani tin bubagra hani bagai maya ganang go ani ma baba ni slai ka no kotor bubagra no belai hamja go suno kai dong ma bagai maya ganang titi edisi hapang belai no hambai itu galanya hambai nam sunga masuk bosor tong tomani kuno ko maya parmen sakri maya kuno opar maya tang ko kino bubagra riwishe tini semano masuk bosor ang sapar bosor ang maya abun bagai ang bubagra no balai hamatai sin lokal ni em man balai